Ithumna kharinga Varivarāwui tui nganāngarumluishit khavai sāsa. 1 John chapter 5 verse 21. Khare John akhum 5 tuichā 21. Inaongarā, meomali makhorumalu. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Inaongarā da hāngda khalei hi Vareshinaobingli Johnna kahāngna. John hiva awui mirin kasāngkha Varivarāwui vang, Khristawui vang otram ngatharāhailaga, ana khararnao akha sāda leishilāk eina Vareshinaobingli, naoshinaobing, kala inaongarā da ana hili hānglaga, meomali makhorumlu da hāngda khaleina. Meomali khokharum jiakha, khili kahāng khala jiakha, ithumna kachikathā otli sakmeida khuihailaga Varivarāli malaikahai chili kahāngna. Ithumna ithumwui ot mangāpāli, ithumna ot sāda khalei chili sakmeida khuihailaga Varivarāli malaithuikahai. Example sāda, ithumna shim, building, tolanli sakmeida khuikahai. Ngalei lokasang, kala shimpam lokasangli sakmeida khuikahai. Ithumwui ot pampāli yanglaga, i akhavāna, iva sāshappai da phaningthuikahai. Kala ithumwui sinā lupā lan, kala kashak kazā, ringkaphā lungshilaoli akachang sāthuikahai chili kahāngna. Johnna hāngda khalei pava, chi mathālu kajina. Varivarāli mamalaihaialu. Nana nawui okathuiwui ot, okathuiwui shimānhaoki kaji materials tang, kala hungkha ringphākhuilaga shimānhaoki kaji akachang makhaninga chili meoma sākhuilaga makhorumhaialu kajina. Leikashiyabing, ithum khalatta meoma masāhaisa. Matthew chapter 6 verse 24 li Jishuna kathāda hāngkhala jiakha, kachikathāna ili shura jiakha, a khalattali malaihailaga, awui krush phungda ithi shurlu jidai. A khalattali malaihailaga jiakha, awui ringkaphā sākhangai saikora malaihailaga, krush chi phungkhuilaga ithi shurlu kajina. Kala self idol, khalatta important sāna da kakhui hi, khalatta meoma sākakhuina da hānga. Ithumwui shenvai chonvaili meoma masāhaisa. Shimvai chonvaili important marna haida show off wui vang, mibingli chitheikhavaiwui vang, nawui kashāng khangam khare mili chitheikhavai masālu. Kala kashak kazā, nana zāmangda khalei zamkhor, ari arai, kala chili important sānahailaga Varivarāli mamalaihaiasa kajina. Ithumna meoma kaji eina ngateihāng eina khuithuikahai ngavaiya. Hindubingna, dharma makhaleibingna, mavareshibingna meoma semkhuilaga khokharum chimangli meoma da Vareshibingna khuikahai leiya. Kha ithumna, ithumwui chukkhamajarli ngalānao akhali meoma sākhuilaga khorumthuikahai ngavai. Yaronao akhali meoma sākhuilaga khorumthuikahai, Varivarāli malaikahai, ringkaphā lumkhalaoli akachang sāthuikahai kachungkha ngavai. Kha Matthew chapter 6 verse 24 li kathāda hāngkhala jiakha, na khalatta malaihailaga, krush phungkhuilaga ithi shurlu jidai. Kala 1 Corinth chapter 10 verse 31 chili, zālala, manglala, kasā sā saikora Khristawui vang tekmatei khavai ngasālu kajina. Chieina leikashi church member bing, meomali makhorumhaiasa. Varivarana somiranu.